Pini nang litum aphan rangke phanang phawa bangela hello non nilitum dat kajironga border isu ahin sinile nang litum phanang pha ada non karbi etum kanune along lekidun kisung dwar baguril kan soceng hanta yuratum isi jelang sinon nilitum laso aisu ki claim ponji ada nang chetong don alang li borlie Wakada kes A Presiden X lo, laporan li Roma Morano kes A Presiden, lapen kedak Dola Morano pen alang li kes A Presiden, orang ni di hilong kes A Presiden non claim bom lapen ke kaprek tum along asai kecerat tu nang cetong tum tado. Non ili tum cipudam lo betul ili tum karbiang lo. Kajirong border lo majok ta awas uthai bang le sapo. Sita ili tum karbiang lo ngitung pik lo. Nogao district pen Golagha district na pardoji panse bang chirok ta sita me non porni deli tum karbi tum people lo chi defend ne kirat ke people lo non porni deli tum chila ne kirat ke da poke lage ili pen aprang ke tum ta to lo aprang o vi tum ta to lo sita me na so abard isu ke majok ta en bang wala claim bang wala sita me non ne tum dowar bagure yod la pen ke socheng ta yod to an jelang si service ko tum jelang kan sin tum na so statement kideng ko lapen kala dak kideng lo sitame kaprek atum sitame nang chira punang ko dak kethek kideng atum sitame lapen ke kethek kere atum sitame ansu senang chira punang ko non isi pudami pote bijuli alo sonson ka ahematik kublong se Golagha district na paro de lo lapen ke lokho hadak ka ahematik kublong se hadak ka borda lo Golagha district lo lapen ke dak Lakshmi juri alo sitame ahematik kublong se hadak ke OS liba hadak ke plan si vote lo 50 house do hadak kar bitung Lakshmi juri lo sita me hala to bagi plan district don jolo people lo chilang de ke litum lapen ke dola mara lo sita me la bor juri pen nam cholo pote isi highway do hada isi towar do hada ha so hala helo inter district border sita me lo la arbo dam cholo 1 kilometer so dam cholo te forest gate do hala helo kusi kar bangalore border sita me no na bang ke Golagha district to mange ardo na lo non mange bang ardo pipina claim mo border lo ta bang pile na claim mo sita me litum Doar baguriya tumke Kajironga akar bitu mangking samundri. People lo kang samundri ke. Lapan gili tum chok che ulang. Ili tum sitame lada. Doar baguri lo sitame la sok aso cenga tayu tum sitame ili tum cepang tang ne lang lada. Ili tum jong cepang tang de cepang tang bang lo. Long lege na kisu bomo kang na kisu kali. Long lege. Nagi kam bom jipu ke long lege nang kam ke non be ili tum yutum cerai don de potemo. Esomar future ka velu itum kar bang lo ke giver lo. Lage la itum cemat hatek ne. Lapan ke non kupilom ili tum bang konsil tum sitame la sopostu chelang nei non ke Golagha district tung ko pilom bang kota punai po hem sinang thon ko kiti people lo lake ili tum circle office tum sitame pro ala dak mangke problem dupi ili tum kar biang lo ngara tum kisung kota nei pula punai pile ili tum konsil tum sitame la bang ke kinang so lo bang plan district tung ke prapik pi bang ka hem si kota na so nai thon na si people lo non tum konsil tum border ki do tum han itu non na kota bi dekte Lasi circle office tum da problem ho lahai ni tum lang thek ni arong us border ki do tum lo ili tum du nei lang do nei lagi lapen ke local em sita me mi sista lahai border chi survey ni chelang nei bukan ili tum rat tum ka pahai ke angsong ma chi toidon ke lahai border isu lapen ke rong problem isu lahai lo sili tum ke che toidon lasi local msc tum sita me lahai hin magi chi focus nei chelang nei apora teng min ke non ka bipino non kar bitum te chipuram lo te metha munisi ki chok chelo longle ke jo diring lo pono kohora min ke kohora lo la pil lo tum kar bitum lo longle ke chijongda lo list pilap lo ek dui duka paisa korone pen ehem plan nei gari motor chenam lo nei korone pe list pilap lo dala dum do lo da la si la ili tum ke kewang nei plan kewang aho la bang ili tum la son bang thek lo le nei atheno ni tum la so statement nei da bunit tu border chi puri ko asila dak kado ka vista men chira ko nei la pen ke Laso statement lo kaprek handa ni tum klang puda ta text ta meaning chi aning chi oi ne de nei nili tum yut ai hen pen isi statement pilo la bangke momo sitame karbiang lo border isu apang kini tum yut ai hen pen sitame Kajironga yut ai hen sitame tum cerai common di lage lapupu puta kalilo lapupu party pule ni tum dak non pini che pangron kali la isi yut ai hen pen situm awas ko thaila sabasto ate Kajironga lo kaprang men dal pena yut tum chepang tang lo ke border suka kecedam lo pemajok ta vela so do ki do lo ta histamil ang song pani ni pinna la sinon ni tum la dang nan tum ne pan ko kadem ke lagi ni tum lo le dun pik lo
Ko ano ni kidun, cicini ne pinanda, ek dui to ka korne pen lista pipilo ne deni, ek dui to ka gari chena me building chepang to ye korne me ke imethang kar bila, along ri ci jodang ni, imethang long ni, pelang ci jodang ni la sobustu, kasi kenang so tili to mangge. Tangte nang tum la not ke kohora diring stame la pu baguri long stame long le kachi jor ke dopik lo dopik list ki pita dopik la sopo thana tum na press meeting chot pentong na tum kam sudi ma tangte nang tum jor bom lang tangte kupiang deng sin tum deng ponji Jongsi architect thela jor bom lang pote ni tum joda hen pe stame isis deng ko nang ko am khatan ni tum action en ko nang ko. Mane long le kachi jor list ki pipen se hema red gari motor stame kachi nam stame penang an thek pon long la sopo thek nang tum jong se non ke lang jilang thek pon long bom pur tangte tum akang tu yang deng ko an chi song ponji Nili tum council ano lagi, ako ni lipu veki, jongsi ki jor pon bom arju nang bom lang pote lagi council president nahi ko ba. Lagi ilong ni chen lagi dulu pote lagi council ci jor lo lagi. Bang sohan lagi jor lo lagi pura council ci jor lo khai ka ci jor lo. SRP hana ci jor teng lo lagi long le ke an men timon. Bang long le ko ano ni ka ching khona sam tum noni tum kar biang long chum ro ya por ke non bang ni ki pera jila bage. Ili tum si kilos lo kar biang khai si sung lo lagi. Nang ek dui to ka korne building chepang tu ya korne pensena gari vet ko ya korne pensena laan long leche jolo pote lage nili tum konsil long sitame pani na ko lapen konsil pen sitame nebek nei putang lage tim kar biang lo min talason mana ke ekson nebek nei langding epong apong yang si langding lo pote lage eheme ri nang jola ko lason tum ge lasi kado ka wis sitame tim kar biang lo pen sitame ekson nebek nei lason tum han bange nili tum yut pen sitame ekson en po intu bing ekson si en po nili tum sitame laso hi mai ni tum chitik la ba jadel lo Limen thari mordi ingmen nili boga khat kar bilo chari asong no abare mama fiklo nonawang nili da chief advisor nili claim ko lasinali tum bhan open lapu nili jur potume tham pachini iglo lapu galang nili dhi ke president iglo lapan halapu bange rongangura ke pen head branch my fiklo lapan nili tum ma phido alang nili dalamara no metheng tom ke pen my fiklo lasinili tum pini lada ka chingruma bange nili la soar pu nili tum chipu pe pin pen nili tum ladak nili tum khailong ria performance in tum kasar chap la so yoni bin tum dak chingro biglo nili tum la sola soar pu nili tum chipu pe lasi kar biang long penangan long lelang ki thegam long lo laben kajronga long sitame ketamtan penangan ningkan ben sitame long lelang ki kan biglo lasi nili kar judang bang tu bang kilalo nili tum dak kajronga long la puana long le ki dun lapon a company ke thege thena ki khuli la so hat kamalo ini tum kar bi tum yong sila so hat awik pulutang te ba khai te men men choki uti lasi nili tum nom labang so step ki dei labang ke sopu na meson thur ben si ham dei la so abang thali laben nangli tum nang lang tum tame pini la so statement ke deng bang ke lake ki cheng lang non nili tum ke dei bang ke lake an so si nili tum youth ben thur ben si kar bi khai aphar lo ke chor kar bi khai alang itu han aman ki jor alang itu han itu inside ki lapen alang itu han amen dipend nili tum rata thing lo lain ji lapen jong si nili tum laban so ki claim ki damalo komania dalal komania mondol komania muni tum sin mana ke teng kheng do pulang te nili tum lan so se ti song ji lapen media long sta me rata thing se me nili tum pak lain ji pini nang nili phang na song nang domi ko nili phang song nang kui ko nili song arat nili song youth non anu se hajar ta se non klai klai la bangso aka je song lage anu se ni tum bading pon lai asi non ni tum da youth tu man pen tum chingbai pon pen census 1961 hala so de ateng de tum lang dam pen ni tum da kajironga hawar during hawar ni tum ka do ka be chipuri ji la sila so ka chipuri alo la so ka chinang dam alo ini tum dak duar baguri arat suceng ganta arat ke duan stemi nang bar dunon non le jong tum chibar be bar don de cherai kom non de purutang tili tum along apor belo la penili tum long le thalang ki tum di phang di tum chang du biglo lasi thunon karbiara thunon owe mi tum duan ini tum non halo tum kache song apor iglo non mele tum pangri dun belang purutang te ili tum hem thi kom tali tum bang tum nang cherai pan si bang tum bori bom lo lasi tum non plan sili tum chepang tang nang ko la nang bar don nang ko lasi nili hin pen bang ke lo pansi nanting pon iglo karo